zosausa zina ndi zina tingapange bwanji kuti tipite pachani patsogolo makolo athu amakwanitsa bwanji. Tinamva last week za iron kuti amatha kupanga ndithu zinthu zikugwiritsa ntchito miyala komanso zitsulo kusonyeza kuti anali anzeru ndithu kwambiri. Nanga munthu udzikayuza iron nthawi imeneyo moto chonchi kumapanga zitsulo ni masewera atempo. Anali anzeru kwambiri. Timalondola njoka last week timanena kuti ukalowa museum ino umalondola njokayi ngakhale inu kulibe umatha kumangoyilondola mpaka naye kakutulutsa basi mpaka ikakutulutsa ndi imene injoka. Apa tafika apa tikuona chinthu ichi kaya nchichani kaya ichi chioneka ngati kaya atempo muli katundu tomwe zimene zizi tikufotokozera. Okay, ndinganene kuti poyamba ndisanatchule za izozo mwina tiyambe tafika kwa akulu awawa. Ndikuona pali chinthu pamenepo makamaka monga last week ija ndimafotokoza ndipo munandifunsanso kuti timamva kuti kuno kunali zinyama zina zake zikulu zotchedwa madinosaurs. Chinyama chake ndi chimene mukuchiona apachi. Koma chikawa chinthu andi chinyama chimene chichi chili ndi zina ake timati Malawisaurus. Malawi kutengera mene kuti lili liziko lathu. Saurus ndi chizungu chimene chimatanthauza kuti buluzi. Chichewa tikhoza kunena kuti buluzi. Chinali gulu la buluzi. Uyu ndi buluzi wa Chimalawi chifukwa chake tikuti Malawisaurus. Komatu buluzi wake otusama buluzi amasiku ano. Ichi chinali chibuluzi osati buluzi koma chibuluzi. Ndithu ndiye Malawisaurus wathu tikumuona apapayi. Tinganene kuti ndiyambe ndi masi kukula kwake kulemera kwake. Malawisaurus imalemera 10,900 kgs. Mulitali inali 9.1 meters. Katundu muzito. Tikatengera height inali 4.3 meters. Ndiye mukati muonesese kumutuko mukati muone Malawisaurus yathu inali herbivore. Meaning kuti imadya zomera osati kudya ngati anthu. Tikunena za Malawisaurus. Chakwathu kuno chifukwa madinosaurs ena anali macarnivores amada kudya dinosaur inzawo. Koma kuno yaya anali abwinoko amadya zomera. Ndiye mandifunsa za izi ili ndi fupa timati modern bone. Iyi ndi fossil ngati mambo nakaonera last week kantengo kaja. Ndinanena kuti fossil itha kuchokera kuchomera kapena chinyama. Pa English timanena kuti ma living things. Ndiye ili ndi fupa la dinosaur roti lili fossilized pamene papa uyuyu ilili uwu ndi mwala. Pano pa chinasanduka chimwala ngati. Chimwala. Koma kalelo linali fupa ili. La chidinosaur. Koma atu chinali di chinthu. Ngati fupa lokha chonchi nde munadzipeza kuti kumalawi kwathu kuno. Ma dinosaurs kumalawi kuno amapezeka kuno kukaronga kumalo otchedwa kuti Mwakashunguti ili pansi paphiri la nyika. Tikamayamba kukwera nyika tikamayenda kupita chakunzuzuku timafika malo ena ake timati Nyungwe. Tikafika pa Nyungwe timapita kumalowero azuwa. Ndiye kuli malo otchedwa kuti Mwakashunguti. Ndikumene zimapezeka. Ndakuti kalelo zimakhala kumeneko zinthu zenezi mongopenekera. Tinganene kuti kalelo zimakhala kumeneko koma poti tikupitirira mwina tikamva bwinobwino kuti mwina sizinakhaleko kuno kwenikweni poti poyamba tu ziko tu chinali chinthu chimodzi. Chinali chinthu chimodzi ndipo chimatchedwa kuti Pangaea. Ndiye kuna zabwera yaja timati ma continental drifting aja. Kuti kale timamva chonchi ku geography kuti chinali chimodzi kenako chinagawidwa tectonic force. Continental drift. Kukumbukiratu za skulu kuposaso ana amene amasiku ano. Muona ndilemba 8 muone ndikhoza 6 points. Ndeti nganene choncho. Koma mwachidule tikhoza kunena kuti ngati zikupezeka ku Malawi ndiye kuti ku Malawi kuno chinakhalako.
so chimenechi chidakatolo chikupeze chitati hamu ndekuti pamene popo timvesesane bwinobwino palibe munthu wamoyo amene anaionapo dinosaur ndithu chifukwa apapa tikunena kuti tikuyendera timeline ija ndanena ija tikuchoka ku 140 million kwa dziko apapa tili kumayambiriro tikafika tikumene kuli munthu apapa munthu pa dziko lapansi kulibeko malingana ndinu malingana ndi science pamene popo tisaphatikize ndi baibulo malingana ndi science tingatsutsane mwina ndi maprofeti koma apa inu muyankhula malingana ndi science zimene science imanena kuti kunayamba obwera zinthu zimenezi tikulondola chinjokachi zinayamba idzi zimadinosaur usenza kuti palibe anaonako chimenechi koma tinadziwa kuti iyi ndi artistic expression kungoganizira chimaoneka chonchi penaso tikhoza kunena kuti mwina reconstruction sanapeza izizi zimafupa zichanichani ndi anzathu amatha kupanga reconstruct chinthu kuchiyika mmene chimaonekero chonchi ndemo ngonjezerapo Malawisolasi yathu ndiyoti chimene mukuchiona papachi Malawisolasi sichenichenayi ndichongopanga nimuona ngati choti adakachikukumba kumene zeni ndizo izo zili apozo koma sitingapange display mariru fossils ayi monga mwachisanzo ndanena za chivomerezi ndechivomerezi chija kuti mwina chikana tingoyerekeza kuti museum yangu ndekuti tikanalusa koma muli nazo tili nazo zenizo kuti mukapita kulilongwe kumene kuli Department of Museums and Monuments Code Town mukazipeza amasunga Malawi muno tili nazo zimadinosaur ndithu akatundu ba ndi chimenechi apa tili ndi size ya zira limene madinosaurs amaikira size ya zira chinali chachikulu ndekuti chiziraso chikhala chachikulu si choncho zinali dzaulesi poyikira mazira nanga dzira lake ili oro tikatengera kuti oro even ng'ona kukula kwa ng'ona kuja ndi kukula kwa zira sizigwirizana ndithu so dzira limaoneka chonchi zira limaoneka chonchi ili ndi cast ya zira la dinosaur silenileni kati cast ndiye kuti atenga chinthu chomene muli linu kapanga photocopy nkhope yanu ndiye kuti ndinuyona zija zili pa ID paja mukanena kuti sindinayo ndinuyo ungathoda bwato uliro chagogomokamo mbene mutsiku lino lagogomoka dzira dinosaur yabwereraso iyayi akunena kuti it's just a cast chabwino atembo dzira ndi limeneli tilowere kuti tikulondolatu njoka ija apapa tiziwe kuti kodi madinosaurs kuti athe paziko lapansi chinachitika ndi chani chifukwa ineyo funso limeneli ndakhala ndikudzifunsa kuti zinapita kuti tinganene kuti around 65 million years ago ku Gulf of Mexico ku Mexico kunazagwa meteorite tikanena kuti meteorite ndi chimwala chokera kumwamba chimene chinali 10 kilometers in diameter monga mwachisanzo mukhoza kuona mchithunzi bomba chimwala chimene chocho chitagwa chinapangisa pachichewa tinganene kuti chifwiri mbwiti mpweya kusakanikana ndi fumbi izi ndizi zimene zinapangisa kuti nyama zikulu 70% nyama zikulu tikanena kuti nyama mundimvesese pamene popo tinganene kuti tikati nyama ndiye tiphatikize kuti pachizungu timati fauna and flora zinyama ndizomera 70% zinathera pamene popo timati extinction 30% zinapulumuka zimene zinapulumukazo ndiye kuti zimene zinapulumuka mmodzi wake ndi njoka koma njoka inakhala limodzi itu ndi madinosaurs mpana lero iliko komabe timamvabe ngakhale timakana nthawi ija kuti iya tisaroweko kwa anzathu a m'baibuloso tinazamva kuti ndi njoka inazamnamiza mzimayi kuti usenzoti yakhalako mpaka na pano iliko chifukwa chake ifeyonso titaganizira titalingalira tinaona kuti ngati palibe guide kuti aonesa anthu museum bwanji titenge njoka chifukwa ili ndi history pa iyo yokha ndokuti nyama imene yapanga survive nyengo zonse nyengo zachiwawu ndi njoka
munthu nthawi imene kulibe koma njoka ilipo dinosaur anapita mukuti 60% ndekuti aya nyama zambiri kungotsala 30 ndekuti nyama zambiri zimene zinali kalero zinapita. Nchifukwa chake even pa chizungu eti tikanena kuti ma extinction kuti si inali yoyamba zakhala zikuchitika koma iye anaicha kuti mass extinction. Iyi mpene inatenga nyama zambiri zomera zambiri nyama zambiri. That's why amaicha kuti mass extinction. Koma rudi dzipemphera kwa chautayo kuti zisadzachitikenso icho nanga chimwalacho chitangoti chigwe ulendo uno chitanga ndife tomweto. Pari zinthu zina zimene timatha kunena kuti nature iti ndi chinthu chabwino kwambiri choti koma ukachiputa chimapanga react izozo tiziuzana chilungamo nchifukwa chake timapezana ndi zinthu ngati china cyclone Fred kachani chani tikuipanga disturb nature sitikuipasa mpata so ikapanga react ife ndamene timakhala affected. Amanena musadule mitengo umakhala ngati siti ngoyankhula musadule makala ngoyankhula chidzabwere ichi so akuti nyama 70% out apa ndeti dzakhala basi maremu zosakhala bwino mwavata Malawisolasi dzina labwino even kupatsa mwana apa tikuyendabe kuzungulira njoka imene tamva tsopano kuti ndimene inapulumuka kunyama tikuonesa muja ndi manenera muja umu ndimene ma dinosaurs amakhalira kalero ndiye ndikuchire kumene kukuza kuona muja ndi manenera muja iyo ndi dinosaur ikudya dinosaur zake komanso chachikulu chimene tikuonesa papa ndi layers zimene munthakamu anakhalira ma layers ngati ndi manena ajawo tikoza kungotenga iyi ndi dinosaur bed papoti pali ma dinosaur ndiye kuti ngati ukufuna ma fossils ama dinosaur uyenekera kubwera layer iyi chifukwa ukabwera layer iyi palibe chimene upeze and ma layer wawa they are divided in beds, BEDS, and those beds are calculated in millions of years. Chifukwa chake mamvene pajeni mati chakuti million nditi pasipa tikalowa pasipa tikamakumba umangokumba patali toko basi nanga ndipompa apa pajati mapeza chitsime panga tunenapo kukumba kupitilira pasipo penipeni mpamene akamba akulu wa atembo mpaka na ukumona ledi pena sizikhala kuti nthaka ili patali kwambiri chifukwa choti tiziwe ndichoti mvula ikamagwa imapanga erosion soil erosion ndezi nthaka imakhala ikutani ikukokoloka ngati apa siya kokoloka ndiye kuti yapanga expose zinthu izozo so izoti nthawi zina nthaka ikamakokoloka tingathozipeza zinthu ngati zimenezi chifukwa sachina choti ndifotokozepo ndichoti anthu ambiri amaona ngati kuti ifeyo ngati museum mwina tili ndi mashini amene timagwirisa ntchito kuunika kuti tipeze ma dinosaurs mayeka chakuti ifeyo timagwirisa ntchito pa chizungu timati naked eyes maso athu omwewa kumapanga survey kumaona I think ndi apa ndi ukatswiri umene muli nawo ndithu tikuyendabe munchinjoka chija chonde out chifukwa njoka atusi nyama yabwinoto nanga imanenezera sozoipa out ndiye apa tikuonesa mmene ma dinosaurs amakhalira kalero chifukwa ena anali ouruka ena amakhala pa chizungu timati chozitetezera amadi pamene Malawisolasi yathu inalibe iyoyo imagwirisa ntchito giant tail chinchira chakecho imakwapula nchimenecho kukwapula kwambiri mwina takhalapo tikuonapo mafilimu ngati achina The Lost World Jurassic Park anatengera chinyama chathuchi chabwino ena anali mabipedals kutanthauza kuti amayenda ndi miyendo iwiri mabipedals oyenda ndi miyendo iwiri madinosaur chabwino tiyendebe tikuzungulirabe njoka ija kuizungulira ndithu njoka ija situdziwa kodi njoka imeneyi ititengera kuti koma apa pali katundu wina tisanafika ukoko apa pali gapu ya njoka njoka atu apa yaduka apa yaduka njoka ndimene ndanenera kuti ifeyo kaununa amene timachita munthaka timapanga nthaka yakukarongako timvesesane sikuti ya dziko lapansi kapena m'Malawi tikunena za kukaronga ndiye tikaona dothi lakuno kukaronga kuchokera
65 million years pamene panapangira extinct pa dinosaurs paja kuzafika 5 million years ndekuti pakati pati ndi 60 million imene tikaunika sitipezamo china chilichonse munthaka yakukaronga kunayi ndiye njokayi tinaiti usaili kunja cholinga ndichoti kuzabwera mwina anzathu aza sayansi amene mwina akazafufuza azapezamo zinthu zina ndekuti azayitenga njoka ija kuyirumikiza apapa ndikutilembera zimene apeza pakhwamapo tapasiya blankipo palidi blank pamenepo pakudikira information inuwe ukatswiri umene unakukanikani odziwa za zaka zimenezo kuti kodi panachitika chani madinosaur atha kunabwera chivomerezi tinene kuti chimwala kumwamba chatimba nthaka kuno ku Mexico konse kuno chindindindi kutipeza kuti zachitika dziko lonse ndithu zimene zozo zachitika dziko lonse ndiye sikuti ife tinakanika chifukwa tikamanena ndi nthaka yomwe imatipasa information sono ngati palibe information ife tinene zaboza chifukwa chake tinapasiya pamenepo pamene mwina mulungu olo amaprofeta angathofotokoza kapena mwina mulungu anakuchitani chonchi dala kuti mwina pamene panabwerera munthu simangaonana kuti pamene pamathera nzeru za ifeyo ndi pamene pamayambira apa nzeru zanu tinene kuti zinatha apa vomerezani lwatembo isindingavomereze chifukwa ndichokuti information inatikanika kuifeyo kuipeza that's why tikunena sona akazayipeza anzathu nanga ndekuti takanika nga chifukwa timanena kuti isetimu tikupempheni ma researchers kaya amene mmapanga zakafukufuku akunena kuti zaka izi apa chapa madinosaur atati atha pa dziko lino lapasi kapena kuno kukalonga sadziwa kuti kodi what was the next koma tikuona chinthu okay ndeti tiyambira pa 5 million years 5 million timati varieties of mammals mammals ndi nyama zimene zimayamwisa good example munthu so nthawi yonse kunalibe koma around 5 million years pamene anazayamba kuonekera nthawi imene kuli madinosaur atha madinosaur 5 million years zaka zita zambiri mammals ayamba kuoneka tiyambira pamenepo ndiye skeleton tikuiona papai iyi ndi skeleton ya chimwemwe ameneyo ndi rhino chipembere ndiye chipembere chimene chichi tinachipanga display pa zifukwa chifukwa choyamba ndichoti panali nthawi imene zipembere zina zatha ku Malawi chifukwa cha nkhalidwe wopha zinyama poaching ndiye tourism yathu imapita pansi chifukwa tikatengera nzathu achizungu ajawo akamachoka kwawo kumabwera ku Africa kunoko ngati target yawo ili yoti tikaone zinyama iwo sabwera ndicho linga choti abwera kuzaona nyama ina iliyonse zina zijama ngokhala basera basi koma iwo target yawo imakhala kuti timati the big 5 pa big 5 pali rhino pali elephant pali lion pali buffalo pali leopard ndiye akuluwa amasowa pa big 5 panja ndati kanena in terms of information anzathu achizungu aja information isabisira naye njerekeze ndabwera ine ndi family yanga tafika ku Malawi kuno target yathu ndiyoti tikaone zinyama ichi chikupanga misi ndikabwerera kwathu umakanena kuti kuma family kanena kuti mwina azathu azitifunsa munapita ku Africa ukaona zinyama munapita ziko ranji tinapita ku Malawi koma ndikuti ndiauza kuti there was no big 5 one of the big 5 was missing ndiye makanga tikuti tourism yathu ikutani ikupanga dwindo ikusikira pansi ndiye Malawian government thought it wise kuti abwezerese marinoceros ku Malawi kuno ndiye chimwemweyu anali marinoceros zoyambirira awiri amene boma linagula kuchokera ku South African government moti chincheni ichi ndi skeleton yeni ichi ndi cheni ichi sichoumba ngati ichi ncheni uyu anali rhino oyamba atatha ku Malawi kuno awiri oyamba tikhoza kulanena kuti to be reintroduced ndithu kuti mutifalitsire mbewu chifukwa chake tinachitha kuti jejani kuti chimwemwe anthu takondwa zinyama zinatha zija zabwereranso chimwemwe takondwa chomene koma pano chimwemweyo atafika ku Malawi kuno chifukwa akubwera kuchokera ku South Africa chimwemwe anali ali woyembekeza atabereka
panangotenga myezi 4 basi chimwemwe ndikutani ndikufa amamwalira ndi munthu nyama imafa munthu ndamene amamwalira mwachita bwino ndikoza ndithu ndiye chifukwa ifeyo ngati department ya kacha kumbuyo kuti nali pasi pa unduna watu walizimu wildlife and culture ndi anzathu akuliwonde ananena kuti akunoko kuli skeleton ndingonena kuti mafupa ara ino mubwere muzatenge mukapange reconstruct woti ichi tinapangidwa reconstruct ku museum konkuno ndino akatswira anthu kuchikoza ngati ukamachiona ngati chiyenda koma ali mafupa okaoka ndithu chimwemwe babayi yatulukiranso njoka ichi yatikakamira njoka ichi njoka ya mtundu wanji si usowa yatulukiranso apa okay ndi apa tikuti human evolution chiyambi cha munthu koma papa timvesesane kwambiri nkhani tikunena papa ndi ya science siya mbaibulo ayi kuti tiphatikize kuti baibulo limanena zina science imanena ali MBC amboulutsa chani maganizo akunena akulu awa ndi a museum yakaronga inu ngati mmakhulupirira baibulo ikhulupirirani ngati mmakhulupirira science ndi zimenezi fotokozani atembo okay munthu chiyambi cha munthu anayamba kupezeka pa dziko lapansi zaka 10 million years zapitazo koma kuyenda mwa upright ngati mmene mukuyendera mongo kabwino munthu anayamba kuyenda ili 8 million years ndithu ndiye tikati tionesese ma discoveries amene tapanga display apapawa izizi mukati muonesese zili along the Rift Valley imene inayambira ku Jordan kumasesereka kuzera mu Ethiopia, Kenya, Tanzania, kuzafu Malawi kuno kumakapitirira kushireko mpaka Mzambezi. Ndi chifukwa chani zikupezeka mu Rift Valley. Tikanena kuti lifting kielekeza kuti chinthu chinali pansi. Ndi chinthu chija kanga chikukwera achikweza mwamba lifting ndi chifukwa cha erosion ndi manena ijayo mvula ikamagwa ikamapanga erosion ndezi mzija zimakhala exposed zimatani zimaoneka ndithu so kwakukulu inathandiza ndi chani lifting up yo so erosion yo kanga zinthu zikusukidwa kuti zionekere kumaona kuti zinali chonchi ndithu ndio kuyambira hapa tiambe kuno hapa kutoka hapa kuzafika samu hapa awati macha kuti ma primates anyani awa na anyani to si anyani sanya chifukwa mkanena kuti nyani eti mwina ndilongosolepo kapena nkhwele pamaguru chifukwa ndambiri timanena kuti munthu anachoka kunyani pamene mutati kuti muitenge composition ya thupi la nyani ndi munthu nzosiyana kwambiri pamene chimene chiliko kufupi ndi munthu ndi chimpanzee chifukwa chimpanzee ndi 95% zimene zimapezeka mwa munthu chimpanzee koma mukanena izizi awasiya nyani ife timati ma primates chimpanzee kuchokera hapa kumapita ukoko awa ndi anthu eneni chifukwa cha genus homo imene imaonesa kuti ngati umwini kuti uyu sono ndi munthu uyu munthu ino pa scientific name ndinunda timati homo sapiens uyu sali ndi chani homo ndithu homo yaya ndamukayenda pa mufika kumapetoko awa ndi anzathu ku Europe komanso ndifotokozepa pakuti pachizungu timati Africa is the cradle of mankind kutanthauza kuti chiyambi cha munthu ndi ku Africa kunoko pamakhala povuta ife kuti timvesese koma anzathu achizungu ajama mvesese ratakhala mwana munthu anayambira ku Africa then chifukwa chake awandi uku ndi ku Europe anzathu anasintha pali zinthu zambiri zimene zimapangisa kuli climate zinthu ngati zimenezo ndudabwa atutsitsi likukula ukhala ngati akuyerera chonchi pali climate zokudya zina ndi zina zimene komanso ndi nthawi yayitali chifukwa munthu awawa anzathu achizungu anayamba kupezeka ku Europe you can see that was around 200,000
years ago. So ndikale kwambiri. Pamene mukafika apo kwa nde maziona sopano mati and I am now Homo sapiens worldwide 150 million years to recent. Komabe sichikutanthauza kuti evolution inasiya. Evolution imachitika. What in 50,000 years to come nawo sazizadabwa kuti anzathu amaoneka chonchi. Kumationa ngati ife chifukwa tikamaona ena akuoneka very ugly. Ndeyadzationa so zinali nkhwangwa ngakhale sizololezedwa kuti mwina mukajambule koma paizizi kuti muonesese ndikakuonesani chithunzi china chake choti munthu aliko ndithu kuti koma akuoneka ngati chani akuoneka ngati zinzathuzo munthu komabe tikhala ndumboni bwanji kuti kukaronga kuno tinapezako mbiri ya anthu akale ndiye tili nawo ma discoveries. Discovery ndiyo yamba Paranthropus boisei timamutcha kuti malema mani chifukwa ndichoti tinampanga excavate kumene excavation site yathu imene ili ku St Mary's Girls chakumalema huko nde tinamutcha kuti malema mani amaoneka chonchi nde tiliso ndi ulahamani uyuyu Homo rudolphinensis kukarongaso anthu akukalonga uyu ndikulaha tikamapita chakufupi ndi ku barracks kuja ndikumene tinapeza akulu.